Mwaswera bwanji mabwana anga pa group apa? Mwaswera bwanji? Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji. Inunso amene muli mayiko akunja, dera lina lililonse limene inu muli, dziko lina lililonse limene inu muli, muli bwanji pa Movement Force Radio? Ine ndaswera bwino kuno kumpoto kwa boma la Mangochi, kumakanjira. Lero ndangobwera ndi nkhani yongoti tingolimbikitsana pachimodzi. Mumadziwa inu, akati commander ndi asilikali akuluakulu amenewo amene amatsogolera asilikali ang'onoang'ono, ndipo asilikali ang'onoang'ono aja ndi amenenso amapereka support kuti msilikali wamkulu uja alimbe, komanso akati agonjetsedwe msilikali wamkulu uja, amagonjetsedwa chifukwa choti linga lake lafooka kapena kuti asilikali ang'onoang'ono aja akutha mphamvu. Ndiye akazatha mphamvu asilikali ang'onoang'ono aja, msilikali wamng'ono uja wamkulu uja amakhala alibe control kapena kuti alibe chitetezo womuchingiriza kapena kumubagila, amakhala kuti alibe. Kotero ngati alibe womuchingiriza, ndiye angakhale asilikali aukowa akubwera tsopano, uyu kuthawa kumamvuta, kubisala kumamvuta, chifukwa alibe pobisala ndipo kothawira. Amapeza mavuto mosadziwika bwino chifukwa alibe control ina iliyonse. Izi ndikutanthauza kunena kuti ifeyo Amalawi, Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, amene timafuna zabwino, timalifunira zabwino dziko lathu, tidziwe ichi: sizingakhale zoona ma anthu amene ali m'mabungwe wotimenyera ufulu kuti angakwanitse kutimenyera ife ufulu Amalawi amene tili wosaukitsitsa, pamene ife tangokhalakhala chete wopanda kuchitapo kanthu. Apo sizingatheke. Ndikutanthauza kunena kuti nthawi imene mademo akulengezedwa, macomrades athu aja nkukayima kutsogolo, kukapereka miyoyo yawo ija kutsogolo kuja, chifukwa kumene kuja kumakhala kupereka miyoyo yawo. Andinso ifeyo tikadakhala anthu akufuna kwabwino, kwafuna mafuna abwino, anthu ozifuna zabwino, tikadakhala tikuwapempherera ndi kuwayikitsa m'mapemphero anthu amene aja. Akuluakulu, tisiye kuyang'ana za ndalama, tisiye kuyang'ana pa makobidi, tisamanamizidwe kapena kunama kuti anthu amene aja pali chimene amafuna kupezapo pa zimene amachita zija. Sizingakhale zoona kuti anthu amene aja akapereke miyoyo yawo kuti akaphedwe chifukwa choti azipeza makobidi. Sizingakhale zoona. Soma makobidi azikadyera kuti? Ngati iwo aja timati iye ayi amapanga zimene zija chifukwa choti iwo aja amapezapo kanthu, ndiye amayika miyoyo yawo pachiswe. Chabwino, ngati miyoyo yawo ayika pachiswe kuti amapeza kanthu, nanga pachiswepo akapanda kubwerako, ndiye ndalama zazikadyera kuti? Moti munthu ndalama angakadyere kumanda? Ayi, sizingatheke. Anthu aja amayika ndithu miyoyo yawo pachiswe, mitu yawo panjanji, pofuna kuwombola Amalawi amene ali osaukitsitsa, kuwatulutsira liwu lawo, kuwalilira kuti mpakana ndithu chilungamo chitaoneka kwa anthu osaukawo, kuti misonkho yawo ikugwira bwanji ntchito zake, kodi misonkho yawo ikuwapindulira Amalawi amene ali osaukitsitsa kumiziko, kodi mzipatala mankhwala akuwapeza, kodi zofunikira za pa umoyo wawo akuzipeza za tsiku ndi tsiku. Ndi zimene anthu amene aja amapanga. Ndiye ife anthu tiziyesetsa ndithu kuti anzathu aja ngati akutero, ife tiziwakuta kwabagila. Tikamawabagila ndikubwera mwaunyinji, akalengeza mademo aja ndikubwera mwaunyinji, ife anthu aja ndio tikawapasa mangolomera. Tikawapasa mangolomera anthu aja, zimene tikuzifuna ife zidzapezeka. Koma sizingatheke kuti Amalawi 20 million aliyense azilangula payekha payekha, sizingatheke. Nchifukwa chake anthu 4 kapena 5 amene anapereka miyoyo yawo pachiswe kuti ife tidzalangulira Amalawi, angakhale nezitayipira anyamata amene tatiye tapaseni ulemu powapemphera madalitso kwa Mulungu kuti Mulungu aziwapasa moyo wathanzi, wachisangalalo komanso chitetezo. Anyamata aja ntchito iyo akuyigwira. Ndiponso ndikuwuzeni Amalawi, Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, posayang'ana pa makobidi, posayang'ana pa chilichonse, anthu amene ajawo chipanda kuyimba ndi kumatulusa liwu lija limene amatulusaje potimenyera ife ufulu anthu osaukafe apa, mteladi a dziko lino bwenzi zambiri zitasokonekeratu, mapeto osokonekera. Koma anyamata amene ajawo ndi amene ifeyo amatimenyera ufulu ndithudi, mteladi. Taonani lero lino dziko kuno umati kuli bungwe la consumer, silimveka. Mumati kuli a human rights, samvekanso. Mumati kuli a PAC, kulibe, samvekanso. Mumati kuli anti corruption, iyi ndiye inanjinanji, inathakalekale, anatseka, olo kumene akugwira ntchito kulibe. Ndiye mumati kuli apolisi amene amagwira anthu akuba, ayi ndithu, amakagwira anthu akuba amene amaba nkhuku kumamizi, koma oba chuma cha misongo ya Amalawi osauka amawasiya chifukwa amabera limodzi. Apolisi ndikunena amenewo ndi alibe ntchito yoti angateteze dziko lino, pokapokapo akateteza dziko lino kwa munthu wakumudzi amene waba nkhuku, waba baka kapena waba mashati ya munthu wina. Nda kumene amathamangira apolisi, mpaka na lole ija kudzazitsa apolisi kupita kumene kuononga misongo ya Malawi, kuononga misongo ya Malawi, mpano ukafika kumamidzi kukagwira munthu woba shati. Koma anthu oba mabiliyoni awa ndi amene akuasiya mboma, ndikumayimbira m'manjanso, ndikumagadiranso. Zomvetsa chisoni dziko la Malawi, chilungamo sichizachitika. Koma chifukwa cha anthu amene ajawo kwinako akumachita manyazi, nchifukwa chake amayesetsa kuti azilemba zigawenga zoti ziziwasakasaka anyamata amene aja. Koma chifukwa choti anyamata aja Mulungu ali nawo, akuachinjiriza, nchifukwa chake ali moyo mpaka na pano. Zija amachita zijatu anthu aja zimawawa, chifukwa choti mbiri zawo zimaonekera pa mtunda, chifukwa cha anyamata amene aja, liwu limene amatulutsa lija. Ndiye tatiyeni Amalawi akufuna kwabwino, Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, tiyime pamodzi ndi liwu limodzi lowabagira anthu amene aja, kuwapasa support yokwanira bwino anthu amene aja. Ndipo akamalengeza za mademo, tonse tiziyesetsa kusonkhana mwaunyinji ngati muja ankasonkhanirana ku Egypt muja nthawi imene amanchosa Hussein Mubarak. Anzathu ozindikira, mpaka na Hussein Mubarak anachoka mpando, anasiya mpando pansi, mpaka nawo president unatha. Inu mudziwa, samatenga miyala, samatenga china chilichonse, koma mangobwera mtawuni, mangounjikana, mangounjikana, mangounjikana kunyumba ya boma, ndikuzaunjikana m'mizinda monse, mpaka na munthu wamkulu analamula asilikali unena kuti, "Iya, taombeleni anthu akuti mwina abalalika." Asilikali anena kuti, nkovuta kuti anthu amene tiaombere, chifukwa palibe chimene atenga chimene chikupereka chiopsezo kwa inuyo, kupatula iwowo kwawo nkulira. Ndiye tikaombera bwanji ngati atenga mfuti, ngati atenga miyala, ngati atenga china chilichonse chofuna kuononga? Ayi, pa malamulo ake sichoncho. Zitatero Hussein Mubarak mpaka anatula mpando pansi, amasokozedwa ndi anthu amene anali omenyera ufulu mdzikomo. Nanga ife Amalawi? Tilekeranji kuapasa support anzathuwa? Kodi ife Amalawi kusanga kupusa kwa mtundu umene uwu wotimenyera ufulu akutimenyera, koma ife Amalawi tili chete, ndikumathawanso akamabwera apolisi, ndikumathawanso akamabwera amiyalacha. Koma amiyala amene abwerawo bwanji ifeyo osagendana nawo? Ndiye ife pempho lathu tikuti mademo amene akubwera pa tsiku limene akulinenali, akakonza bwinobwino ndi kulilengeza bwinobwino, tatiye tonse Amalawi akufuna kwabwino tipite tikaliteteze dziko lathu. Akuluakulu, dziko lino latha, lagonja, lilibe chilichonse. Mupite kuchipatalako, akakuuza ndi mankhwala kaguleni. Mupite mukagule fetereza uja amakunamizani kuti muzagula universal 4500 uja, mukamve mtengo wake komanso ngati inuyo mukakwanise kugula. Komanso chabwino akudula, komanso universal yonso palibe imene ankanenayo. Ndiye pali anthu ena amene akumakumbutsa mawu amene ankalangula okha Achakwera kunena kuti, abwana, munkanati mukadzalephera kuwakwanitsira Amalawi zolinga zawo pa zimene inu mukuwalonjeza, mudzatula mpando pansi. Pokakumbutsa kutero kuja kukakumbutsa pa chipepala mwa ulemuzi, iwo aja aukanirano tsopano pa mpando paja. Pokana kuchoka pa mpando paja, akumatuma zigawenga za polisi, kutumatuma zigawenga za malegeni, mpaka nakumakapanga mahayala kwa Paul Kagame kukatenga asilikali woti azipha anthu kumalawi kuno. Kodi amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, zingakhale zoona ti maiko onsewa kukhala wochenjera, koma dziko la Malawi ndi nzika za Malawi zino ndi kukhala zopusa basi, dziko la Malawi lokha lino basi? Zoona? Ife tinasankha kupusa chotere chifukwa chani? Koma Kamuzu adatipusitsa kwambiri. Kamuzu adatipusitsa kwambiri, ndiponso kutipusitsa komvetsa chisoni. Kuyetsera anthu ena ake kutitsogolera, koma ife nkwasiya anthu aja kumangopangidwa chipongwe, kumangomenyedwa, kumangomangidwa, kumangozunzidwa njira zina za mtundu wina uliwonse. Koma chonsecho anthu amene aja ife sakutidziwa ndipo sanationepo, komanso ife timadziwira pamene paja. Koma anyamata omwe aja 5 ndikulipika miyoyo yawo pa chiswe, koma ife kukanika kuwapasa support. Zoona? Tidzapata kuti anthu abwino ngati amene aja? Kodi chipanda anthu amene ajawo, pokhala ku Malawi kunolo parliament kulibe? Chifukwa kadakhala kuli parliament, bwenzi zinthu zikulongosoka m'midzimu, bwenzi mankhwala kuchipatala akupezeka, bwenzi zamafetereza zija zitalongosoka kalekale, bwenzi kubedwa kwa ndalamaku bwenzi kusakubedwa. Koma parliament yo kulibe wina aliyense amene amadzudzula kapena kutsutsa. Aliyense analanda chipansi, akungokutitsa mimba zawo, akungolipirira ana a sukulu kumayiko akunja. Wena ndi aja tawamva masana aja amati ndani, akumpoto aja amayamikira bomawa, amene anali a DPP aja, kaya ndi a DPP, akuti ndizoona zimene amayamikira amene aja. Zomvetsa chisoni moti zinaziyazo boma lingachita kupanga zopusa, lingasiye kupanga zopusa, moti aphungu amene aja tingamawadalire kuti aphungu amene angathandize dziko lawo, angathandize munthu wakumudzi komwe nkomwe? Iwo aja ndi amene avutitsidwanso mboma la MCP. Abwana aja amalankhula aja kuyimira kubakira boma la Malawi chifukwa cha zimene zikuchitika ku DPP, zoona amene aja mutu wawo umayenda bwino? Akuluakulu, dziko lino anthu ife osauka amene tilibe mkuwe, tatiyeni ine tsopano tiyime pamodzi, tapase support amene angamatilangulire pa zoona zokhazokha, kuti abwana amene wafikira mpakana atachoka pa mpando, chifukwa malonjezo awo akanika ndi limodzi lomwe palibe. Palibenso mdziko muno amene angatimenyere ufulu, palibenso mdziko muno amene angatipangire chilichonse kupatula anyamata 5 amene wawa. Woyamba, president wawo Boni Kalindo; wachiwiri, vice president. Wa Malawi First, Charles Ben Longwe. Wachitatu, Secretary General Redson Munlo Afumu. Wachinayi, Richard Mphepo. Wachi four, Mtolo amene amati Game Changer. Wa 5, Mtanyiwa ku South Africa ku Limpopo. Wa 6, Pongolani mwini wake mtsogoleri wa Ndengelendengele Boys. Kuonjezapo zopa Ndengelendengele Boys po, ndikufuna ndipereke liwu lina kuti Ndengelendengele Scorpion Boys, kapena kuti Scorpion Ndengelendengele Boys. Anthu amenewo ndikufuna ndiayikitse lero m'manja mwa Mulungu. Mukaonanso onsewo ndi ana, koma afuna kuliwo kutiwombola ife pa mavuto amene tikukumana nawo. Koma ife Amalawi wochuluka 18 million, 20 million, kutsogolera kwa anyamata a Major 6, kutsogolera gulu la 18 million imene 20 million imene 20 chakuti million, ana ngati amene ajawo, ife osamvera chisoni, osamva chisoni, osapanga support. Akuluakulu, mudziwe ichi: pamene anyamata amene aja akuyika miyoyo yawo pachiswe paja, sakusankha munthu amene azadyerere ufuluyi. Sikuti zikazachita bwino mdziko muno ndiye kuti azadyerera iwo aja ndi mabanja awo, ayi. Sikuti azadyerera ufuluwo yekha Boni Kalindo, ayi. Sikuti azadyerera ufuluwo Charles Ben Longwe yekha, ayi. Sikuti azadyerera ufuluwo Redson Munlo yekha, ayi. Sikuti azadyerera ufuluwo Richard Mphepo yekha, ayi. Sikuti azadyerera ufuluwo Pongolani, ayi. Si azadyerera ufuluwo kapena Mtolo kapena kuti Mtanyiwa, ayi. Ufulu umene wazadyerera wina aliyense m'Malawi. Akongeresiwo zikayenda bwino, nawonso azadya nawo ndipo azadyereraso, ndipo zinthu amene azakhale patsogolo kuyamikiranso amene akumagenda miyalawo. Koma lero, chifukwa choti akudya zachakwera 2000 imene amapasa pena 1000 imene amapasayo, lero akuona ngati kuti zimene zonse zingafikitse pene pa mtendere wina uliwonse kapena zingafikitse kuKenani kumene ankanena Achakwera. 1000, inu anthu akwansundwe, singakufikitseni ku mtundu wanu kuthandiza makolo wanu, sizingatheke. Olo atamakupasani 100,000 100,000, singapulumuse miyoyo yanu kapena kupulumusa mtundu wa kwanu, sikukwana olo pang'ono. Koma inuyo kukhala pa mtendere wa mumtima ndi kumapanga mabizinesi kwa inuyo ndi mtendere ndi kumapanga ti mabizinesi olo ikhale yochepa, muta kupulumutsa mtundu wa kwanu kapena achabale anu onse azita kuwakwanira. Kodi chifukwa choti anthu ena ake akuna kumenyerani ufulu, inu muli pa mtendere. Mtendere umaposa chuma, mtendere umaposa ndalama zopasidwa, zizichuluka. Ndiye potero miyalayo azikupatsani, kaya ndi malekeniwo azikupatsani, koma ati omenyera ufulu azamenyera mpakana kalekale. Komanso kuti inuyo kudyerera muzadyereraso zikazachitika bwino, akazatula bwana anuwo mpando pansi pakulephera kwawoko, zimene zikazabwere zabwinozo inunso muzadya nawo. Sizasanga mbali, sizasanga chipani, sakutero tu, iyayi. Koma anthu opanda nzeru ngati ndikumatumidwa kumatumikira kutenga miyala kumagenda, kumatumikira kupanda chani, koma makolo anu kumudziko ali pwefu pwefu, kumimba kulibe chilichonse, chifukwa chonamizidwa ndi boma la Chakwera ndi azinzawo ndi Tonse Alliance. Pali nzeru inu kumatenga kumalola kutenga miyala? Pali nzeru inuyo kumalola kutenga miyala? Zimvereni chisoni, anyamata inu akwansundwe, akwambotalika, inu akutakataka Boys, zimvereni chisoni kuti ma 10,000 amene mukulandira inuyo, amayi anu kumwe sakulandira nawo, achabale anu kumwe sakulandira nawo, akugona ndi njala. Chingakuthandizeni cha? Chingakukomereni chani? In 10,000 mukakagaye pamuzi pakwanu? Ndiye chonde, please, ulendo wanyu mati amene akutimenyera ufuluwa sakukutitsa mimba zawo, koma akufuna kutimenyera ife ufulu kuti ife tikamamva, akamaona ife tikusangalala, iwo ajanso mitima yawo ndikumasangalala. Ndi zimene iwo aja akuvutikiratu. Zitengera ife ndikupanda nzeru kwatuku kuti tiawike pa mavuto anyamata amene azivutitsidwa monga amene avutitsidwamo. Koma akadzalandira ufulu utateka, Mulungu atafewetsa, ife tomwezo ndiwo mayamba kuti ndinkamenyera nawo nanenso ufulu. Zikakhale za nzeru. Chonde, please, Amalawi, tatiye tiziganizireni, tiye tiapase support anyamataja. Tiye tiapase support anyamataja. Anyamataja akuvutika munjira zasiyanasiyana. Zitengera ife ma supporters, Nsanje to Chitipa, Nkhotakota, Mchinji, amene tikumenyeredwa ufulufe, kuti kodi kuyamika kwathu kwa anthu amene tidziwayamika motani, tidziwalimbikitsa motani, tidziwapasa support motani, kuti dzathu zikadzayenda bwino, anyamataja nkumasangalala. Iwo aja akazaperesera kuwina nkhondo iyi, ife tonse ndikumasangalala. Iwo aja azikukozi kwa mnya apanga history, apanga history. Ndiye ndikuwuzeni inu Amalawi nonse amene tinasanga upusa, nkhondo kuti ikupita kumapeto iyi. Anyamatajo chipambano chawo chili pafupi, chafikano pamapeto. Panopo ndikupambana kokakoka. Nyala ija simuzagendanso. Abwana anu aja ku United Nation alandira chitozo chonyasa kwambiri choti sapatsidwa thandizo lina lililonse chifukwa cha zimene Mmalawi akuyendetsera ndale zawo. Salandira chithandizo china chilichonse chifukwa cha miyala ija amakupasani inuyi. Salandira thandizo lililonse chifukwa cha apolisi aja amatumikira pamodzi ndi amiyala aja. Zotero zija zapasa chipsinjo Achakwera kuunga. Salandira kena kalikonse olo kupasidwa kena kalikonse, kupatula kwauza zoti abwere azapange resign, atule pasi mpando. Ndiye inu otenga miyala mumva bwa? Inu otumikira ndi miyala mumva bwa mukagenda achayinake amene amakupasani mathandizo kuungako? Pitani mukagenda amenewo, chifukwa ndi amene awawuza anoti atule pasi mpando. Alepera kuatumikira Amalawi, komanso ndi munthu wakuba, waziphuphu. Asilikali akenso ndi aziphuphu, ndi akuba, komanso obagila zopusa, ndi kumatumikira kuagenda Amalawi miyala wosalakwa. Potero ndati ndikuwuzeni kuti inuyo wogenda miyala aja mwapulumutsa Achakwera kumene apitako. Ife ndiyeti panopo tikuti Abweni Kalindo, a Charles Ben Longwe, a Redson Munlo, a Richard Mphepo, Pongolani Mtolo, Game Changer, komanso inu Amtanyiwa, ati aruta kuntunyiwa, mwawina kale anyamata, mwachiwina chigoliyati. Chigoliyati chagonjetsedwa. Masomphenya anu apelesera. Ndikusapoteni, ndikupaseni ulemu, komanso ndikusiyeni m'manja mwa Mulungu, kuti Mulungu azikupasani moyo wathanzi, wachisangalalo komanso chitetezo. Itimu ya Malawi First ndimayikonda, ndimasapota chifukwa cholinga chake chofuna kuwombola Malawi. Angakhala amene akugenda miyalawo akufuna kuwomboledwa, azisadyereraso. Kupusako ndi kwawo. Ndikuthokoza mdziko kwambiri chifukwa cha chikalata chimene munalemba kupititsa kuunga, chimene chagonjetsa, chathyola mabondo, chachititsa manyazi ndi kupusiratu muunga. Muholo muja nkumapezeka anthu 30 kandi 20, umu ndikumalangula ndi anthu 20, komanso akuda okhaokha. Zomvetsa chisoni, zochititsa manyazi. Sindikudziwa akabwera kuno mafunsidwa tatu langani aziyanga chiyani. Zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni, timu yonse ya Malawi First, akudalitseni ndithu. Ndikunena zimene zikuchokera pansi pa mtima wanga. Ine Muhammad Zuberi, kumpoto kwa boma la Mangochi, kumakanjira. Ndithudi ndikubweretsanso kuti akudalitseni pokupasani moyo wathanzi, wachisangalalo komanso chitetezo, inu anyamata 5 ngati 6 nonse amene mukutimenyera ufulu wa Malawi 18 miliyoni wopusafe, amene ifeyo miyoyo yathu timalola kuti izivutitsidwa ndi anthu ena ake chifukwa choti ndiye tiziwaombera m'manja. Apolisi aku Malawi wokamanga anthu oba nkhuku, koma oba mabiliyoni nkumawasiya, nkumaomberanso m'manja, mpaka nakumazipenta kwinaku kumavala ati tambala wakuda. Uku akuberedwa kukuso kumapasidwa miyala, kumagenda anzawo chifukwa choti afuna kuwamenyera ufulu. Kupusa Amalawi, Amalawi, kupusa kuzakuterani liti? Tapanga zimene akupanga anzanu mayiko ena, anthu amene anasankha kukhala wochenjera. Boma silima inuyo boma lizikutumikirani, osati inu muzilitumikira boma, koma bomalo lizikutumikirani inuyo. Boma lizitumikira inu, osati inu muzilitumikira boma nkumakupasani miyala. Uko nkupusa. Anthu olembedwa ntchito sangalamule mabwana wawo, koma mabwana ndi amene amalamula maboyi awo. Maboyi ndi amene mukuwaona inu, ngati apresidentiwo, ngati ndunazo, ngati ma MPwo, ngati apolisiwo, ngati aamewo. Ndiye antchito anu, chifukwa misonkho, ndalama imene akulandira yaja ndi misonkho ya inu. Sizoona kumasowa mankhwala kuchipatala pamene waja nkumagwera ndege kupita ku London, pamene inuyo mabwana nkumalandira mankhwala, nkumapita kuchipatala nkumasowa mankhwala. Sizoona. Ndi anthu ena akumenyerani ufulu, inu nkumanyamula miyala nkumakagenda anthu okumenyerani ufulu. Pali nzeru pamenepopo? Zimvereni chisoni Amalawi wopusa amene munasankha wopusa, kupatula inu Muhammad Zuberi Hassan kumpoto wa boma la Mangochi. Sindinasankhe kukhala wopusa, zikungovuta kuti pakuti ineyo maganizo angawo ena sangagwiritse ntchito chifukwa choti kuganiza nkosiyana. Koma ine ndimasapota timu imeneyi ya Malawi First, ndi chipani chokha chimene chili chotsutsa boma m'Malawi muno, ndi atsogoleri okhawo amene akuongolera dziko lino tilizifika pamene lipo. A PAC kuno anatha kalekale, anti corruption anatseka kalekale, ujeni a human rights anatha kaya woona za chani, anti chani, mabungwe ena aliwonse aja kuno kunatha. Changosala chipresident icho ndi nduna zawo ndi ma MP 90, amati chani, 193 amene ali ku parliament aja, omangodyerera ndi kumangoziwonjezera misonkho ya Amalawi, kumaziwonjezera masalale. Amalawi akuvutika, akusowa mankhwala mzipatala, akungozifera. Mupite kuchipatala, bedi limodzi kumagona anthu awiri, atatu, chifukwa chokusowa kwa mankhwala. Inu wina kumakumenyerani ufulu, inu kumatengazo miyala kumagenda anthu okumenyerani ufulu. Anthu wopusa, Amalawi wopusa, wopepera, wosowa chochita. Ganyu nditu umalolera kutenga miyala kukapha anthu azinzanu chifukwa cha ganyu wokumenyerani ufulu. Inu zimene zimachitika zinachitika dziko liti? Zopusa. Anzanuwo ndiyetu kuunga kudyalanda zithoza aonanso she. Malawi First oye! Malawi First oye! Bon Kalindo, Charles Ben Longwe, Redson Munlo, Richard Mphepo, Mtolo Game Changer, kudzanso mwini wake wandengelendekele boys, mtsogoleri amati ndani kwautiwe, Pongolani, komanso Mtanyiwa woye! Anyamata wolifuna dziko lawo zabwino, amakhala zopuza zowamanga mmasamba, dziko lili lawo. Koma anthu akwabwadalika ndi wakwansundu amasankha kukhala wopusa ndi akutakataka muti apolisi kaya she. Inonso makamanga anthu omba mabiliyoni, kumakamanga anthu oba nkhuku. Opusa inu, shut up. Malawi First patsogolo, Malawi First patsogolo, Malawi First patsogolo! Ndi atsogoleri wonse nonse, ndikuyikisani m'manja mwa Mulungu. Anyamata onyadilika, ochenjera. Ah, dziko lingavute maka sipalephera anthu 4 or 5 wochenjera, 20 million kukhala wopusa nkumatidyetsa anthu 5 aja, kumatidyetsera anthu 5 okawo. Mulungu, zotheka kwa Mulungu zimene, ndipo zikuchitika ku Malawi kuno. Zikomo kwambiri, Mulungu azikudalitsani anyamata inu. Musabwerere mbuyo ndipo musadzagawikane, mugwirane manja, muzikhala pamodzi kugwirana manja. Mulungu chitetezo cha Mulungu chizifikira pamodzi nonse. Mulungu akudalitseni. Ndine Muhammad Zuberi kumpoto wa boma la Mangochi kumakanjira. Mulungu azikudalitsani. Ndalangula nthawi yayitali chifukwa chakupsa mtima zimene zikuchitika ku Malawi kuno. Zikomo kwambiri, zikomo. Mmodzimmodzi mwa inu anyamata 6 7, Mulungu azikudalitsani pomenya nkhondo yathu kutimenyera ife Amalawi osauka, kuti mwina tsiku lina nkuzimba lokoma nafenso tizadyerere limodzi ndi amene akutumidwa kugenda miyalawo. Zikomo kwambiri.